Le pull de Momo. Oh, Momo. Momo porte tout le temps son pull arc-en-ciel. Il le met quand il cueille des baies juteuses avec maman. Et aussi quand il prépare des gâteaux à la boue avec ses amis, Trompette et Crocs. Momo utilise même son pull pour s'essuyer les mains et les pieds avant le repas. Et ensuite pour se frotter son visage. Un jour, maman annonce: ce pull est sale, il sent le poisson pourri, je vais le laver. Puis elle retrousse d'un coup le pull sur la tête de Momo. Momo ne veut pas le lâcher. Maman Tigre et Crocs flânaient juste devant dans le coin. Pourquoi tires-tu comme ça sur le pull arc-en-ciel de Momo? Demande Maman Tigre. Il sent le poisson pourri, répond Maman Singe. Il faut le laver, mais Momo refuse de me le donner. Aidez-moi! Maman Tigre aide Maman Singe, mais Crocs et Momo tirent de l'autre côté. Maman Éléphant et Trompette s'arrêtent étonnés. Pourquoi tout le monde est-il en train de s'écharner sur le pull arc-en-ciel de Momo? Demande Maman Éléphant. Il sent le poisson pourri, répond Maman Singe. Je veux le laver, mais Momo ne veut pas le lâcher. Aidez-moi! Maman Éléphant se joint à Maman Singe et Maman Tigre. Mais Trompette, Crocs et Momo s'accrochent de l'autre côté. Tirez! crie les mamans. Tirez! crient Trompette, Crocs et Momo. Momo chuchote à ses amis. 1, 2, 3, lâchez! Maman Éléphant, Maman Tigre et Maman Singe partent en arrière. Elles roulent, culbutent et atterrissent dans une flaque de boue. Momo, Trompette et Crocs sont morts de rire. Maintenant, c'est vous qui avez besoin d'un bon bain, glousse Momo. Pendant que les trois mamans prennent leur bain, Momo lave son pull lui-même, jusqu'à ce qu'il retrouve ses couleurs arc-en-ciel éclatantes. Ensuite, il le suspend à une branche pour qu'il sèche au soleil. Mais lorsque Momo remet son pull préféré, celui-ci tombe à ses pieds. « Oh non !» s'écrie Maman Singe. « Nous avons détendu ton pull arc-en-ciel. » « Ne t'en fais pas, répond Momo. Il est encore plus chouette comme ça parce que... » Maintenant, je peux même dormir dedans. C'est une belle histoire. Oui. Attention, ça va commencer. Chouette. Tu n'imagines pas ce qui peut se passer au fond de nos placards. Des conseils éloignés. Tout à l'heure, j'ai surpris, sortant de leur paquet, 2 gros chocolats biscuits en train de s'échapper. En tendant bien l'oreille, j'ai entendu des voix. L'un d'eux se nommait Ben, l'autre s'appelait Lola. Et vu comment battaient leur cœur chocolaté, je suis persuadée que ces deux-là s'aiment. Ben, Lola. Oh.
Ils furent catapultés loin, très loin dans les airs, par les intentionnés. Biscuit à la cueillée. Puis tous deux se posèrent sans le moindre dégât sur le vieux frigidaire qui gargouilla de joie. C'est quoi un frigidaire, les amis? Mais enfin, Madame Cindy. Ils avaient réussi et sans perdre une miette. À eux la belle vie, roulade et galipette. Ils se mirent à danser la danse des gâteaux sur le rythme endiablé du chant des boules de coco. Ils font quoi là? Tout d'un coup, de là-haut, Lola vit la farine et guida Ben Choco à travers la cuisine. La coquine l'entraîna vers le joli tableau, puis les yeux pleins de joie, ils se roulèrent dedans. Ça, c'est des petits, ça. Une fois enfarinés, nos deux vilains biscuits se mirent à rouler jusqu'à le trou à fruits. En 2-3 mouvements, la banane prise d'assaut servit de toboggan à ces deux zigotos. Assiette. Venez vite les copains, quittez tous vos placards, on s'amuse tellement bien une fois sortis du noir, s'écria Ben Choco, tenant dans sa main tendise le micro, une cerise griotte. Dans les sombres placards, les gâteaux s'agitaient. Ben leur donnait l'espoir d'une vie bien plus gaie. Ce sont les petits beurres qui sortirent les premiers, suivis des petits cœurs, puis des tendres marbrés. Et tous se retrouvèrent autour d'une tasse de thé, dans laquelle ils plongèrent et firent quelques brassées. Mais en sortant de là, les malheureux biscuits se sentirent flagadins. Ils avaient ramolli. Au grille-pain, les amis, nous allons faire bronzette et retrouver ainsi une pâte parfaite. Ah, là, ce fut le bouquet. Les gâteaux s'envolèrent et vinrent s'écraser près de la gazinière. Qu'est-ce qu'ils ont fait? C'est juste à ce moment que tout s'est arrêté. Oui, je t'assure, maman, juste quand tu es rentrée. Tout ça, c'est de la faute de Ben et de Lola. Et puis de tous les autres qu'on voit ici et là. Mais maman, c'est promis. Je vais tout arranger. Et ces vilains biscuits, je vais tous les croquer. Glur, c'est fini. Qu'est-ce qu'on dit? Le chat et le petit chat. Le chat est un très grand chasseur. Quand il en a assez de chasser, j'enroule mes portes autour de mon chat. Sa petite langue me rate. Il ronronne sur mon cœur comme un petit moteur.
Mon petit chat est là, tout va bien. Tout à coup, ses oreilles se dressent, et ses moustaches aussi. Sa queue oscille de gauche à droite et de droite à gauche. Qu'a-t-il vu? Une souris. Mon chat s'élance et poursuit la souris. Mon chat et la souris filent dans les autres herbes. La route. Une voiture. Je crie. Attention! Mais mon petit chat ne s'arrête pas. Et la voiture ne s'arrête pas non plus. Je ne vois plus rien. Je n'entends plus rien. Où es-tu, mon petit chat? Petit chat? Ça a l'air triste. Ça a l'air triste. Mon petit chat, te voilà. Petit pas, petit pas, petit pas. C'est le cœur de mon petit chat. Quand mon petit chat est là, tout va bien. Fin. C'est parti. Quelle horrible bestiole! Il était une fois une petite bestiole toute moche, vraiment très moche. Salut! C'est quoi ça? Chut! Toutes les autres bestioles étaient bien plus moches, mais elle était de loin la plus vilaine. Elle avait d'énormes yeux bien globuleux, une drôle de tête totalement déformée, un horrible dos tout poilu, et des jambes violettes complètement détriables. Elle faisait vraiment peur à voir. La vilaine petite bestiole se demandait pourquoi les autres bestioles ne sont pas comme elle. Alors elle leur posa la question. Petite bestiole à toi, pourquoi tes yeux sont-ils si petits et mignons alors que les miens sont gros et globuleux? Mes yeux sont tout petits, comme ça je peux me cacher au milieu des baies, pour que les oiseaux ne me voient pas. Petite bestiole verte. Pourquoi ton dos est-il si doux et vert et pas tout poilu comme le mien? Demanda la bestiole toute moche. Mon dos lisse et vert me permet de me cacher dans les feuilles et d'échapper aux oiseaux, répondit la bestiole verte. Petite bestiole bleue, pourquoi as-tu de si grosses ailes virevoltantes alors que moi j'en ai pas du tout? Questionna la bestiole toute moche. J'ai besoin de mes grandes ailes virevoltantes pour m'envoler haut dans le ciel et échapper aux oiseaux. Comme ça, dit la bestiole bleue. Pensa la bestiole toute moche. Si seulement j'avais de tout petits yeux, un dos lisse et vert et des jolies petites ailes virevoltantes, je serais moi aussi à l'abri des oiseaux. Une drôle de tête, la bestiole. Alors la petite bestiole toute moche décida de se fabriquer un masque pour que ses yeux paraissent tout petits et d'utiliser une feuille pour rendre son dos lisse et vert. Elle trouva même une paire d'ailes virevoltantes. Désormais, je serai complètement à l'abri des oiseaux, dit-elle. Chut. Evan. Mais elle n'était pas du tout en sécurité. Son déguisement ridicule la rendait encore plus visible. Maintenant, tout le monde pouvait la voir, y compris dans le ciel. Un gros oiseau affamé. Miam, miam, se dit l'oiseau. Il faut une bestiole bien justeuse et croustillante là en bas. Elle m'a l'air vraiment délicieuse. Oh là là.
laisse-la là. Oh! Cria la bestiole toute manche. Alors que l'oiseau plongeait sur elle, les autres bestioles se cachèrent ou s'envolèrent précipitamment lorsque soudain quelque chose de très étrange se produit. Il va faire quoi l'oiseau? Il va le manger. La terrible peur qu'elle éprouva à cet instant rendit la bestiole toute manche encore plus vilaine. Ses gros yeux globuleux s'agrandirent encore. Sa drôle de tête déformée se mit à trembloter. Le poil de son horrible dos se hérissèrent et ses jambes mauves et tordues se mirent à onduler. Elle était carrément hideuse. Beurre! S'exclama l'oiseau. Cette bestiole est vraiment dégoûtante, elle me donne la nausée. Il s'envola donc à la recherche d'une savoureuse chenille bien justeuse. Oh là là. Hurrah pour la bestiole toute moche, crièrent les autres bestioles. Elle est tellement vilaine qu'elle a fait fuir l'oiseau. J'adore être laide, déclara fièrement la bestiole toute moche. Et monsieur toute moche approuva, il la trouvait formidable. Est-ce que l'oiseau l'a mangé? Non, Et pourquoi? parce qu'elle a fait peur. C'est bien Christophe. Ils tombent follement amoureux et eurent un tas de bébés bestioles, tous encore plus moches que leurs parents. Ouh. Toutes les chansons. Fin.